Witajcie. Zgodnie z zapowiedzią chciałam Wam pokazać makijaż festiwalowy zielony. Mam wygnieciony t-shirt na sobie. Kto by na koncertach przejmował się t-shirtem? Założyłam ozdobę na włosy, bo myślę, że będzie weselej. Uśmiech na twarzy niezbędny. Dużo biżuterii i mam nadzieję, że będzie dużo słońca, ponieważ ja w tym roku wybieram się na festiwal reggae do Ostródy. Trzymajcie kciuki za pogodę. Zatem do dzieła. Nałożę sobie troszeczkę korektora pod oczy. I w te miejsca, które wydaje mi się, że potrzebują korekty, naniosę sobie korektor pędzelkiem. Korektor kupiony w Biedronce. Jeśli chodzi o jakość kosmetyków, to latem niewiele ich używam, także generalnie wolę o konsystencji płynnej i nawet ten z Biedronki zupełnie mi przypasował. Natomiast jesienią i zimą, jeśli makijaż już jest cięższy, to moja skóra potrzebuje lepszych kosmetyków o takiej gęstszej konsystencji i strukturze. Teraz na twarz nałożę podkład Wake Me Up firmy Rimmel. Nie za dużo. Wszystko przypudruję pudrem sypkim Avedy. Tak, abym mogła spokojnie nałożyć róż i aby mi się od razu przy pierwszym tańcu nie zmył. Róż. Tutaj naprawdę ludzie są tak na festiwalach kolorowi, weseli, że czy wasz makijaż będzie idealny, czy będzie troszeczkę asymetryczny, to naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Nakładam ten róż tak bardziej na środek twarzy, na środek policzka, po to, aby moja cera wyglądała młodzieńczo, jak naturalny rumieniec. Teraz przejdę do makijażu oczu. Na początek nałożę sobie taki cień złocisty. Ja mam akurat Ulta, ale to może być jakikolwiek złocisty cień, jaki macie. I nałożę sobie takim grubym pędzelkiem przy wewnętrznym kąciku powieki. I z drugiej strony. Teraz żółty cień firmy Mio na środek powieki. To jak zwykle standardowo, pieski szczekają, jak ja zaczynam robić makijaż. I taki zielony, limonkowy na dalszą część powieki w kierunku zewnętrznym.
I teraz wszystko razem mieszamy. Nie dojeżdżamy zupełnie do tego wewnętrznego kącika. Teraz nakładam taki morski cień, o którym mówiłam w poprzednim filmie, firmy Isadora. Na te dwa ostatnie cienie. Ten żółty tak fajnie będzie przebijał. Także łączymy kilka cieni ze sobą. I do zewnętrznego kącika nałożę taki morski, ciemniejszy kolor i również do załamania powieki. Rozcieramy te granice, aby te cienie tak bardzo nie odcinały nam powieki. Teraz dolną powiekę podkreślę taką turkusową, jaśniutką kredką. Wszystko rozetrę. Teraz tym złotym cieniem delikatnie przejadę sobie tuż pod brwiami, aby dodatkowo rozświetlić oko. Podkręcę rzęsy zalotką. I wytuszuję je. Tutaj bym nie eksperymentowała ze sztucznymi rzęsami, jeśli wcześniej ich nie nakładałyście, jeśli nie macie pewności, że nie macie uczulenia na klej do rzęs. Bo po co dodatkowo podrażniać oko?
Jak wam się posklejają rzęsy, tym się też nie przejmujcie. To ma być wesoły, wakacyjny makijaż. Brwi tylko delikatnie przeczeszę. Na usta nałożę różową pomadkę w takim neutralnym kolorze, ponieważ zdaję sobie sprawę, że niektóre z Was będą się malowały w namiocie bez lusterka. A jeśli uważacie, że usta wyglądają blado w tym makijażu, to dołóżcie sobie troszeczkę błyszczyka. I taki jest sposób na mój festiwalowy zielony makijaż. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się podoba. Nie przejmujcie się tym, jeśli nie zabrałyście mleczka do demakijażu. Ten makijaż na pewno jutro też będzie wyglądał dobrze, bez poprawek. Chodzi o to przecież, żeby się dobrze bawić. Do zobaczenia wkrótce. Zapraszam do kolejnych filmików. Hej!